Sini candidate na sing mala yafrani nai tongo sifrani mutune tung tabo mala yafri roha sini bu ngani bubagrani logir no hni botini samai tangai tini debajiti protini 27 nong constitution ngoi botini basarmani bono joto borom roi puila joto media rong na hambai tini sing tipra mothani ngoi tini sing nomination joma rakhayo alai sini tabuk je tipra mothani ngoi sing je nomination rakhai mani abo success ala sing 27 kendra ni ngoi ani bubung debojit tripura ang tabuk joto lukurong ni thani tana koinai bubagrane na hoi norok bubagrani imang tei chini jati dofani ostitto na sing larang na nangnai bini bagai norok joto bu bubagrana honi norok but marnai but rogoi bubagrana sing tisani nangnai obono sini imang thanchani imang bubagra sob somoi sa thancha o thanchana toina sing sini ostitto na sing rokha maklainai tei oboni sara sini kuno bikolpo rasta krei bini bai sini tipra motha sob somoi sini borokni bagai tongnai sini jati dofani bagai tongnai sing maharaj na support khlaio maharaj bu sing support khlainai tei sing joto borok no sini tipra sa jangnai rok no sini joto tipra sa rok no maharaja sing nainai te nonoje tini nung nomination ro mani po nung burungni dire busuk jura asa khlai ba busuk supportat ang asa khlaio sing 100% जों माननाय जोंनि त्रिपुरा मथानि होइते जों माननाय जों जितिनाय हनि आं आसा खालायो te dare tabak tomo koi je tomo sani honi ini sir नि थानि जों एकटाइ जिनि सानि मसंगो जोंनो नक जदि जय खलाय खलाय बिपुल बुते अला जों नरंनि पासे तंनाय जेबं जिनि अस्तित्वनो जों रक्षा खालायमाननाय हामबाय नों इसक जरा मनि बागै